Lu pagi tadi kenapa lah tembang ya? Baunya asin nyos ya gitu. Kalau penjahat harus pakai ketawa, ngomong sekali ketawanya 4 kali. Coba. Akri, ah ah ah, kemana? Ah ah ah, lu kemana? Ah ah ah. Iya. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelabah, ayo kita gelabah. Gelabah, bukan sembarang gelabah. Gelabah, korupsi lewat banyolan. Bau mercon. Kalau penjahat ketawanya harus nyaring. Tapi jangan ha dari sini penjiwa dong. Begitu ini mah. Ha ha. Lu pagi tadi kenapa lah tembang ya? Baunya asin nyos ya gitu. Kalau penjahat harus pakai ketawa, ngomong sekali ketawanya 4 kali. Coba. Akri, ah ah ah, kemana? Ah ah ah, lu kemana? Ah ah ah. Iya. Iya dah. Coba. Gua ngomongnya 4 kali tapi ketawanya sekali. Iya, coba. Eko, kemarin aku datang. Hak. Kutunggu kau di pelabuhan. Hak. Ketawanya panjang. Panjang. Akri, kamu lawan itu anak. Ah, ha, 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 ha. Ah, iya. Nggak, gua ngeliat dari bawah gitu gigi lu perasaan begini bener. Ya. Iya. Itu ketawa-ketawa tidak ada wibawanya, ketawa bukan penjahat. Itu apa? Ketawanya ketawa orang senang, nelayan yang sudah dibikinkan rumah susun, sudah tidak punya gubuk lagi, ketawanya gitu. Hai deh. Tapi kalau ketawanya rumahnya digusur, nggak dapat ganti rugi, bagaimana? Udah nyari air dah. Kamu berat. Sekarang gini, Akri, Ya. Kalau saya pakai tutup mata begini berarti buktinya adalah apa? Buktinya bahwa perampok yang baru sembuh dari katarak. Apa Kamu gimana? Ini artinya kita adalah perompak besar, ya kan? Oh, kalau sebelah gitu perompak besar? Sebelah, bener perompak besar, ya kan? Wey. Tapi gatel. Pindah, pindah, pindah. Ah, nggak kompak, nggak kompak. Masa Ya, apa? ini? Nggak apa-apa dong, orang di sini gatel mah nggak apa-apa, lihat ke sini. Ya kan? Lu jangan ngeles dari kebodohan deh kayaknya gitu deh. Iya. Padahal lu bodoh kan ngeles, masa digeser-geser gitu. Ya, kalau lu coba pakai, coba biar kelihatan penjahatnya. Nih, bajak laut nih. Gile. BF. Apaan? Bajak forever. Wahat pong dumprang. Apa tuh? Ngamuk di dapur. Iya. Bagus. Kan berdiri kamu. Kalau mukul kan begitu. Iya. Kalau mau membacok, Bacok orang. Pau, Pau. Gitu gua nggak. Cok, bret, tik. Apa tuh? Gua bacok, robek, mati. Bagus. Bagus begitu, begitu. Iya. Kalau kita lihat film-film, kalau misalnya jatuh ada bunyi kerak, kerak. Itu artinya? Artinya bangku pecah. Pecah. Preng. Preng. Itu artinya seng-seng pada jatuh. Ya kan? Oh, kalau kerak, telur, gope lu. Iya ya. Iya, pokoknya gini Akri. Sekarang ini rumah tadi kita udah di Pulau 1, sudah kita berantas, ya kan? Sudah kita rompak. Sekarang kita rompak sebelah sana. Kenapa kamu? Acuh. Kenapa kamu? Saya merasa sedih sekali melihat nelayan-nelayan di sini sudah tidak mau menghuni rumah yang sebegitu sederhana. Mereka lebih cenderung dibuatkan rumah susun dan kemudian hidup dengan layaknya sebagai seorang yang sudah oke punya. Iya, bagus kan? Padahal ini kan ikan asin kebutuhan sehari-hari. Iya. Bilangin, ada sayur asem sama terasi nggak? Sambal terasi. Kenapa emang? Habis deh 2 piring sama gue deh. Wes, ini kenapa? Ingat Akri, kita adalah perompak yang sudah tahu diri. Kita nggak perlu makan ikan asin. Kita makan... Apa itu? Apa sih? Wow. Kita makan. Kau makan isinya, aku luarnya. Luarnya apa ini? Luarnya daging, kau dalam isi perutnya ya. Itu tandanya kau setia dengan kawan. Separuh buat kamu. Jangan bilang-bilang. Apaan? Ini biar kesannya ikan beneran. Lu apa berarti boleh ngerautin rapi-rapi? Kita perampok. Jangan pakai humor itu udah humor lama. Akri, kamu kemarin sudah mancing. Iya ayah. Eh, Kita kesannya, ya kesannya gua anak tiri gitu. enggak, kesannya kamu bener-bener perampok yang sudah besar. Kemarin kau ketemu dengan Putri Duyung. Ketemu, Hah, aku sempat selaman. salaman. Salaman aku dengan Putri Duyung. Hebat kamu. Duyung anak Haji Jeroni. Nama aslinya Saipa. Saipa. Heeh. Iya. Iya. Wah, gila. Kemarin saya mancing di Pulau Satu, nggak dapet ikan. Bah, saya pancing sekali Nggak dapet. Setengah jam nggak dapet, 1 jam nggak dapet, 2 jam baru dapet. Ikannya tonnya gendong-gendongan. Ikan gendong-gendongan. Gua kemarin pulau yang sebelah, Iya. yang airnya tenang, gua lempar pancing, das, diem aja. Langsung, das, diem aja tuh ikan. Diem. Gua masukin, gua sangkutin kredit card. Das, bas, 3 penduduk ngikut tuh ikan. Sat. Bagus, bagus, bagus. Bagus, bagus. Begitu pokoknya kita harus kreatif. Lihat pesawat kapal kita di dermaga 1, lihat. Noh, lihat itu, lihat tuh. Pesawat kita, lihat. Kapal kita. Kapal kita. Kapal kita namanya apa? Kapal tangki. Hah? Kapal tangki. Apa itu tangki? Ngutang sama aki-aki. Biar boleh ngutang kapal kita, tapi kita bisa mencari dan Aja. akhirnya membuat sendiri. Iya, bagus, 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 bagus. Itu besok kapal siapa kita rompak? Kapalnya Mister Johnny. Mister Johnny. Mister Johnny yang tai lalatnya di kuping. Ha! Apa tai lalat di kuping? Tai lalat di kuping. Nggak kedengeran dong. Nggak tahu, pokoknya diserempet bocah kali hitam sih di sini. Ya. Kita rampok. Dia membawa barang-barang. Gila. Dia gila si Johnny. Enggak barangnya. Lu serem-serem Paul sih lu. Dia bawa heroin 3 peti. Kemarin gua bajak, dak. Cing keluarin semua cing sama gua. Bagus, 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 bagus. Pentolannya ngedeketin gua Pentolan kan, ngedeketin. nempelin gua Iya, nyenggol. iya. Lu butuh apa? Gua anaknya asik, Jack. Ini barang bisa keluar, tapi nyawa lu ada di gua. Lu mau keluar barang atau mau keluar nyawa? Ngasih duit 3 gepok, gila. 3 gepok. Wah. Terus kenapa nggak diambil? Gua nggak ambil, duitnya merah semua, gila. Ambil. Bener-bener bagus. Sekarang kita rompak pokoknya rumah yang ada di sini. Apa? Kalau ada barang masuk dari Australia, dari luar, Hah? bilang ke gua. Mau dirompak? Gua mau minta bagian.